Ulumende tata fakile le mali yanothengisa FNB kile le mali ayo uyibethe ngwazini yenze yakhe imali yakho FNB kile yonke le mali awurobo urobo ayo ngajela mntana uqothile uvule wasena bafotela ndena babantu Ulumende fakile mali yeCovid yonothengisa FNB yonke la mali asingene ulumende fake yonke le mali FNB hayi ngoba asinike mluna transparent kanjani asininabantu mamela zethu ne silwa nokuthile imali yethu sithi imithini yakhe ayizosebenza yamfana achithe indlela thina siyazivala nendawo leni imali yethu yamfana imali yethu lapha ake agene yethu imali neyami yagene imali Atekelo data. Atekelo data. What's happened? I get it,